morning. Welcome back. This na still the Good Morning Naija show. And to enter this matter proper, we already talk am since morning. The umbrella of all news wey dey happen for Nigeria today, EndSARS matter. We get Oga Liborous Oshoma to join us this particular morning. Make we talk about the role of government to earn public trust. People dey talk say, wetin happen? Government don already say they don disband. Government don already do wetin youth dem wan do. Why dem still dey road? I mean, the youth dem no trust government. Well, Oga Liborous dey with us this morning, and of course, Edewo still dey inside studio here with me. Make we take tackle this matter, say how government fit talk and youth go say wetin government talk na true. Make we trust them. Oga Liborous, good morning this morning. Yeah, morning. I greet you this morning. Yes, yes, sir. All right. You don already hear as we don take talk about. Yes, so as take be so, as it is not news to anybody again. We don know as the matter take be, wetin the youths wey dey street dey talk about this whole EndSARS matter. And people now come dey talk say, okay, oh, wetin be how government go fit come back, come talk say, okay, oh, na wetin we wan do be this, oh, gain the trust of the people wey dey outside. Because as e be, a lot of the people wey dey outside dey talk say we no go gree, and we no wan even hear wetin government dey talk, because they believe say government don talk this one before, and if they talk am again now, e no go change. Oga Liborous, how you go take see this movement? Wetin you feel say government fit do? Thank you. First and foremost, I go tell you say I dey happy when I see people like Edewo and Oye Sunday dey speak Pidgin English. So we dey try. But certainly, you find out say when people, if who never stay abroad before, get somebody for abroad, and if you ask those people wey dey abroad, apart from the fact say they dey abroad, wetin they no wan lose, they go tell you say na their credit rating. And the credit rating, they dey build am on trust. And so once that trust dey broken, e go take you another longer time to build that trust again. And wetin be this credit rating? Say you no get money, you fit borrow money from bank, you get credit card, you fit buy anything, you go dey pay small small. The day you break payment and you no get insurance to pay on your behalf, e mean say you no dey trustworthy to collect another credit. And so e go hard government or bank to give you credit again. Na the same thing with government for Nigeria. Over time, government go tell you say, oh, when you vote me into office, I go build bridge even where river no dey. I go provide employment, I go do all of that. But the moment you vote them into office, they go tell you say na campaign promise, and campaign promise, you no suppose fulfill them. But them, they no know say they dey withdraw from their credit rating. They dey break their credit rating. They dey break their integrity rating. And so once that happen, the only thing people wey dey watch, dey watch. So next time when you come, give the same promise, people go say you talk am before, you no do anything. And the same thing na dey happen now when government say we ban SARS. If you remember 2016, they ban SARS. 2017, yes, they unban SARS. They make am FSARS. 2019, no, 2018, the vice president talk say they wan overhaul FSARS. Yes. Instead, make dem overhaul am, e come dey worse. E be like say anytime they say they wan reform something for Nigeria, e go worse. So when people begin dey shout again, EndSARS, EndSARS, government quickly, because na normal thing wey they dey do, say, oh, okay, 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 no wahala, we accept. The people say, no, no be when they promise say they go bring light, no be you dey change over off generator. Na when dem bring light, na you dey go off generator and change over. Yeah. So for the fact say you say you go give us light, no mean say we go off our generator. That na where the trust dey. And e go take time for people to buy back this trust of government. And government need to do a lot of things to win back that trust. And maybe as time dey go, I go explain some of those things wey government need to do. Now, those things wey we say we won't even hear. Make we even start from there. And people dey talk say government don do enough already now. As dem don already first disband the SARS. People go say, but no be today, no be today e start. People don say dem don begin dey train SWAT as well. People say, who beg you for SWAT? So let make some people dey ask say, this youth una never talk wetin una dey find. So I beg, wetin government fit do? Make we even understand, make youth even understand say, okay, be like say we don get their ears for the first time. You know say, issues like this, e dey very easy for you to say, you know, a lady wey you dey date, after you don date the lady for some time, and then the lady dey disturb you. You never give me ring. You no wan marry me. You no wan marry me. It's okay. Ah, nah, no vex. No be marry. Baby, will you marry me? E end there. And after you say, will you marry me? You follow and go see him parents. Say, ah, na the man wey wan marry me be this. So the parents go come ask, say, ah, ah, this man care. This man first come that time say he wan marry your senior sister. After that, we no see am again. This same man, na be where the problem wey we dey so. So government now say we don do enough. They never still understand the enormity of the problem. That's why they go open mouth, talk say we don accept wetin you talk. So wetin be una problem? This same issue wey we dey talk so don pass SARS now. I listen to Gbajabiamila and Lawal, Senate President and the Speaker. And they say, yes, government don accept wetin youth talk, and so the youth make dem leave the streets. The two of them be like comedian wey dey crack dry jokes. You know why? I expect say Senate go preempt the EndSARS and say Nigeria no get money, we dey borrow money, take finance budget, we dey borrow money, take also finance infrastructure. We as Senate, to show say we agree to wetin dey happen, we wan reduce our salary and allowances so that those money we go plow am back to reforming our police. Look the 2021 proposed budget. How much they propose to renovate National Assembly wey no reach 10 acres of land? How much they propose for education for federal government colleges and federal universities? How much they propose for health? So government no dey understand the implication. They look am like say na only SARS. Even if we take am from only SARS point of view, when this kind thing happen for America, you see say the police, they lead, they dey the front line. All of them go hold their hand. First and foremost, show remorse, kneeling down to say, make una forgive us. We dey sorry. Our police commissioner and AIGs and the rest, they dey too big to apologize for the crimes and the sins wey they don commit against the people. They still dey decide, dey dilly-dally. When we reach that stage, people go now know say truly government dey sincere and remorseful. Not be to say you dey train 1,850 SWAT officials. Na insult on Nigerians sef. Say you end SARS today, you create SWAT. E mean say you dey tell the people say they don't know wetin they dey do. So those solutions, e say first and foremost, let the police, like police for America and for Europe, make they apologize to the people. Even if it means make themselves hold hand, come protest ground and take a kneel, say, Nigerians, make una no vex. You see when the boys dey call the names of the people wey police dey don kill, all of them go take one kneel to salute these people wey don die as heroes of the protest. Why police also no go come and say, make una no vex. We don commit crime against humanity. We don commit crime against the society. We appeal to you today for the sins of past police and present police. From that point, you go surprise. Some people go say, no, police don even apologize. So now, federal government, let National Assembly preempt the people, say, we reduce our budget. We reduce our allowances and salaries. Government na to serve, no be make people serve you. But Oga Liboros, make we talk true, eh? This agitation, wey we don dey talk say make senators reduce their salary, you know say e don tey. And na dem dey sit down on top that position to make this law. But make we face am, that thing na very serious issue. But how e fit take happen? How those senators go sit down look themselves say this thing wey I dey chop e too much, make I cut am down? How you feel say this thing kind thing fit happen? You see, na selfishness. Na im make protest dey go on so. You see, I dey laugh. Dem say, "Ah, peaceful protest, peaceful protest." Na educated people dey do peaceful protest o. Uneducated people no know wetin dem call peaceful. To clear dustbin, share pizza. Uneducated people, the language wey dem dey understand na kick and follow. Fight, shoot gun, destroy. I pray we don dey reach that stage small small, because the uneducated people also, dem dey feel the problem. Na dem na police dey harass pass. So by the time we reach that stage, because most of the politicians also don distribute guns for these boys to help them win election. So they still hold those guns. By the time we reach that stage, I pray we no reach there. All this one wey dem talk say dem don hijack the protest, dem don hijack the protest. Nobody dey hijack anything. Everybody dey protest the way dem do am for mind. You wey dey Lagos dey protest the way e do you because you dey organized. Who dey Benin no go dey organized like you wey dey Lagos because e no dey as educated as you are. And so, since senators don dey hear say people dey talk say reduce your salaries, ministers reduce your allowances, I no see why during COVID-19, House of Rep people go dey buy cars of 20 million naira each when people no see palliative chop. If dem no reduce those allowances, even if you stop the protest today, you go just be a pause. In the near distant future, the one wey go happen, e no go dey peaceful again. So, as e be so, the government dey talk say most of these things wey the youth dey ask for, say some of them go take time for them to even start, to even achieve because of the things wey go dey involved. The reason, the whole police reforming matter wey dem dey talk, dem say this one sef no be wetin dem fit do immediately, immediately. Say make the youths give them time to address all these issues. Wetin you feel about this one? Because youth still no wan hear say this kind thing need that long time to achieve. You feel say the youth dem, dem need to pause small so that the one wey dem don ask for, make government implement am first? Yeah. You know why youth no dey listen to them? Because some of these things, e get the one wey dem dey call low-hanging fruit, wey you fit pluck quickly. Government say dem no get money, abi? Dem say dem dey borrow to finance railway project. Yeah. And yet, we get 12 presidential jets. The president say he go sell some of them when he come, but as we dey speak now, they still dey there. Yet, the president allowances and salary, they no reduce. Ministers own the same, Senate own the same. So where you wan get the money to take achieve these things in 14 days when you no cut from other places? That na why people dey say, "No, this thing e no clear." Secondly, you find out say government say, the police talk say police budget for 2020, na only 25% dem don release. So government never tell us say, "Oh, that police budget, oh, we wan release the other money now." So that some of the police stations, when police dey buy uniform, buy statement form, or even make we say police college, Yeah. make dem dey able to chop good food. Because man wey you train for inside prison, you no go fit bring am out, come say e go be better human being. No be lie. Most especially when you no train am well. Man wey you pick from under bridge, wey be say for im life for 30 years, na agbero life e learn. You no go fit use 2 weeks take train am make e become better person. Na those one na im make people dey talk say this reform wey government dey call, e no dey, dem no believe. And lastly, because the same government over time dey breach their own promise. A country wey be say 455 people dey chop 25% of the budget, and yet the remaining 200 million people go chop 75%. No be mouth you go take tell people say you wan do reform. A country wey be say when you set up committee, at the end of the day, the report of that committee, you go set up another committee to review the report. E go hard for people to believe you say when you set up another committee, e go see the light of the day. A country wey e be say you get developmental report for your library, you get plenty report wey other government don do. And when you wan implement report, instead of going back to those reports wey dem don set up, you go set up another committee. You do your own. E show say, exactly, to do your own. E show say you never ready. In 2016, the federal government set up Police Reform Committee. They come up with recommendations, 27 point recommendations. But at the end of the day, that report, e dey gather dust somewhere. Now dem dey set up another committee. Why you think say people go believe you? When you say the one wey you do before, you no just say, "Make I dust this one up, make I quickly implement." So that's why nobody go believe government. Okay. Because government never show remorse. No remorse at all on the part of government. Thank you, Oga Oshoma. They are very, you know, important contribution wey you don give this morning. E don show say no be only to talk, na to do. Na to do. But in this case, e be like say talk also dey very important because, like, that apology wey im talk, I just dey imagine am for my head say as everybody just gather dey shout, you know, make police chief really just come out, just open mouth, just talk say, "You know what, we are really sorry for wetin don happen. We see wetin I don do." No be just to talk say we don set up so, so, so team, but to say we really take the blame for wetin don happen and going forward, see how we wan do our life. Oga Liborous Oshoma. Quickly, yes. Quickly, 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 Oyin. Yes. When Obama, first and foremost, for Europe, when dem dey accuse priests of sexual abuse, yes, the Pope know say he set up committee to investigate. He accept responsibility and apologize to the world. America, Obama accept responsibility and apologize to the world. Even when Abdulmutallab wan bomb plane, he accept responsibility and say, "All the evidence dey with us." The same thing with police for Europe, as I just talk so, in America. Wetin stop our own police? They're too big from coming out to say, "We dey sorry. We kneel down to beg una. Una forgive us." You think say na just to tell us say you don do reform? Abeg you. Gary, my very key point, and you don talk this morning. Thank you so much. Oga Liborous, he be legal practitioner and activist as well. And your contribution dey very respected for our show this morning. My Oga, make you try get a very cooling down and coming down Tuesday. As you look, you too cool this morning. Excuse me, I dey tell you, it's constantly on a coming down. On a coming down level. Yeah. Thank you, thank you, thank you.